Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang mulia kepada seluruh pendengar yang dimuliakan Allah, dalam kesempatan yang berbahagia nyoe, marilah lé geutanyoe takaji ayat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tersebut dalam Quran surah Ar-Rum ayat 41. Dan beberapa hadis-hadis Rasulullah yang lain. Moga-moga dengan takaji ayat Allah dan hadis tersebut menjadi pedoman bagi kita bersama dalam beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin sidang pendengar yang dimuliakan Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Quran surah Ar-Rum, Bismillahirrahmanirrahim. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas liyudhiqahum ba'dalladzi amilu la'allahum yarji'un. Telah tampak bencana atau telah tampak kerusakan di darat dan di laut disebabkan ulah tangan manusia. Ya. Geubi bala lé Allah keu geutanyoe, geubi bala lé Allah keu nanggroe geutanyoe, geubi bala lé Allah keu gampông geutanyoe, nyan adalah karena ulah droe teuh. Karena le mantong manusia hana jitem peubuet peurintah Allah, dan le mantong manusia hana jilaksanakan amar ma'ruf dan nahi mungkar. Mantong ramé manusia di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyoe nyang han jitem peubuet amar ma'ruf nahi mungkar, nyang jibela ureuëng-ureuëng nyang salah, bahkan teungku sekalipun jibela ata-ata hana gét, maka lagée tarasa geubi lé Allah bala. Keupeue Allah Subhanahu wa Ta'ala geubi bala, geubi keurusakan di darat ngon di laôt disebabkan ulah tangan manusia? Geubi bala keudroe karena droe-droe teuh, supaya Allah Subhanahu wa Ta'ala merasakan kepada mereka sebagai balasan perbuatan yang mereka perbuat. Mudah-mudahan mereka kembali bertobat, ya, kepada Allah. Deungon geubi bala lé Allah, hana geubi ujeuen keu geutanyoe, geubi keumarô panjang, dan le bala-bala nyang laén geubi lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peu kheueh deungon bala nyan geutanyoe teutap tapeutoe droe keupada Allah ataupun tapeujiôh droe deungon Allah? Ya. Maka oleh karena demikian, lé geutanyoe nyang ka muphom-muphom huköm agama, bék taiem. Apabila lé geutanyoe takalon saboh keumungkaran nyang na dikeue mata, bék tapeugah lé geutanyoe nyang teugah mungkar nyan adalah kon lôn tugaih lôn, tugaih peumimpin. Tugas mencegah kemungkaran yang ada di daerah tempat tinggal kita, di Aceh pada khususnya, pada umumnya, di Aceh pada umumnya. Nyan adalah tanggong jaweueb geutanyoe umat Islam pada umumnya yang beriman kepada Allah. Ya, tateugah keumungkaran apabila takalon maksiet-maksiet nyang peukara-peukara nyang meunentang deungon huköm Allah. Hai meunurot tateugah keumungkaran teuseubut meunurot kada geutanyoe, meunurot keumampuan geutanyoe. Ya, baik. Nyang peureulée peugah jinoe keusimpulan jih bék tatinggal diam, bék taiem apabila di geutanyoe takalon na maksiet dikeue mata. Meunurot keumampuan laju. Ya, meunurot Rasulullah peugah. Karena na lhèe cara tateugah keumungkaran. Nyan. Maka hadirin kaum muslimin, meunyoe peureulèe lé geutanyoe geubi rahmat, geulimpahkan rahmat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala beumeurata keupada geutanyoe. Marilah lé geutanyoe untuk talaksanakan semua perintah Allah dan tatinggalkan segala larangan Allah. Dan taajak saudara-saudara geutanyoe nyang seiman seagama untuk melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan segala larangan Allah. Marilah lé geutanyoe tapeuramé teumpat ibadah, tapeuramé teumpat-teumpat pengajian, tapeuramé meuseujid-meuseujid, meunasah-meunasah. Meunyoe peureulèe lé geutanyoe nyak geubi keubeurkatan reuzeuki lé geutanyoe, keubeurkatan umu keu geutanyoe. Karena nyan jih Allah, sesuai dengan lam Quran surat Al-A'raf ayat 96, geupeugah lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakinna kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Nyan kheun lé Allah. Jikalau sekiranya penduduk negeri itu beriman dan bertakwa, niscaya Kami tumpahkan kepada mereka keberkatan dari langit dan bumi, tetapi mereka itu mendustakannya. Sebab itu Kami siksa mereka disebabkan usahanya itu. Nyan kheun Allah. Na peureulèe nanggroe geutanyoe makmu? Na peureulèe nanggroe geutanyoe geutik keubeurkatan nyang na di laôt, nyang na di langét, geupeuteubiet ubena hasil bumoe keu geutanyoe? Laksanakan bertakwa kepada Allah. Ya. Deungon bertakwa tersebut, Allah akan geubri keu geutanyoe hase nyang meulimpah, akan makmu nanggroe nyoe. Tabeutatem peudong agama Allah. Karena peudong agama Allah deungon ibadah, deungon mita ileumèe, kon peudong agama Allah deungon budi. Ya, man. Maka hadirin kaum muslimin sidang pendengar dalam video yang singkat nyoe, Hakir mengajak kepada saudara-saudara sekalian, marilah untuk geutanyoe tatingkatkan berubudiyah, tatingkatkan melaksanakan beriman kepada Allah. Taajak saudara-saudara tu nyang mampu lé tanyoe ajak untuk beribadah kepada Allah. Tapeujiôh segala larangan-larangan Allah, supaya bèk geubi bala sabe-sabe kepada geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Hazanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.